horas madihita saluhutna. Di hamu kadongan saha porsiaon, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhatta cumulu mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhatta nagabi jamita di Minggu Jubilate 8 Mei 2022. Ima nadienet sian ulau ni apostel bidusia ayat 36 rodi ayat 40 dohot topik minggu huasoni debata na panguluhon. Kuasa Tuhan yang menghidupkan. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhatta. Dungi adong madi Joppe parupuan sada na Porsea na marguar Tabita. Astuan na hije Dorcas na sumurung mangulahon na dinggat doho mabahen asini roha. Tongoma dia ka ari marsahit ibana laus mate. Jadi diburi maibana di piakom matubilut pergijang. Alai jono do huta lidda tu huta Joppe. Jadi terbigima tu akadongan si Petrus disih gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asa humatop ibana rotu mopot nasida. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida asa dung sahat ditugihom maibana tu bilut pergijang. Jadi Roma madapoton ibana saluhut buru-buru nama balu akan atu matangis dipatuduhot tu ibana ulos dohot abit akan na pinauli ni si Tabita adorang rap dope doho nasida. Alai di palahu si Petrus manasida saluhut na dungi marsinggang maibana martangiang didopak ko mabake didokma. Oh Tabita hehe maho. Jadi di pabidok ma matana dungi dina ni idana si Petrusi hudul maibana. Jadi diseruduk ko matangan na pakehehon ibana dungi dijuma akan nabadiai rodi akka buru-buru na mabalu di pajongjong maibana mangulu di jolo nasida. Dungi sarmai di boto saluhut pangisi ni huta Joppe. Jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alai nania duliling na ibana miat di huta Joppe. Sorang di sadahala na marguar Simon si Pauli hulik kuling. Ima hata ni Tuhatta. Hamak kadongan saha Porseaon molo tapai hutihut na dua turpuk di bagasa mingguon di Minggu Jubilation epistel dohot evangelium hiradus do berita na tajaha di na dua turpuki. Molo di episteli di sada raja-raja 10 pitu tu 24 diberitahu disi hamamate ni anak ni parupuan na mabalu di huta Sarpat. Ima hasorangan ni si Eliai na sinuruni debatama narihon ibana alamasa lugonyari ranggapuri di luati. Diberitahu disi moding danaki siala na marsahit pasangdo. Alanak pesongoni sangadu tubu turohani parupuani na si Elia na posoni debata na sorang di Jebuneido mabahen mate anak nai. Alai kemudian dung dipangulu si Elia danahi gabe di okui parupuanima naso si Elia mabahen moding anak nai. Malah odo didok parupuani. Nuaik peasa huboto halak ni debatado ho. Jala hasitonga dohata ni Jahuba na ruar sian pamanganmu. Hurang lubi songonido berita na masa na tapay hutihut di bagas sa turpu jamitaon. Di parmoding ni sahala parupuan na marguar si Tabita sian huta Joppe. Molo di hata gurik didok do ibana si Dorcas. Ia lapatan ni guar Tabitai didok di si imahiji manang kijang. Tardok parupuan na burju marsi basa-basa do ibana. Di ayat 30 takas do didok na sumurung mangulahun na dingkat do ibana doho mabahin asini roha. Jadi suka memberi sedekah. Dan apalagajang dibahin hatorangan diturpukon taringo tu parmoding ni parupuani
holan na marsahit do dido dungi laus mate. Sahitaha danga pala di babua. Lau simara mabahe songgo rohaniak kadongan na mabigi berita dukai. Suadok sahi na hape pitur mate. Hamu kadongan dos songon natajaha di turpuk episteli masa dotong halongangat di huta jope di parmoding ni sita bitai. Ay dungro si Petrus membereng bakena laus martangiang maibana tu debata mangidu asa di pahehe sita bitai. Puji Tuhan, ditangihod debatado tangiang na doho pangiduan na sauk matutu hehe manang mangulu sita bitai. Longang maruhani na torok mernida doho mabigi na masay. Jala diberitahon torok ma sian nasida nagabe porsia tu debata siala beritai. Hamuak kadongan ahado na naing pasahaton na tuhita marhite berita masay. Ahado pesan na naing buatota siani. Tutu na parjulu na naing putihat ta siani ima huaso ni debatado na panguluhon sita bitawang. Jadi dosdo songon na taida diturpuk epistele. Huaso ni debatado na panguluhon anak ni parupuan na mabalui. Jala lausod donuaing topik ni mingguta. Hudok di hatorangan ni turpu epistel na laus gabi jamita pertangyangan dihita mulu mangulu pe anak ni parupuan na mabalui dukod ditangyaku si Elia dak kuaso ni si Elia na panguluhon ni. Si Elia holan perhitian di debata sambing doi bana. Jadi bodo nemu seta bigi video nanghu para dehami taringot tu hatorangan ni turpuk episteli na gabi jamita di pertangyangat. Ay na dielihilik ibana do debata dungi ditangihod debata mapangiduan nai gabi sumuang mangulu danahi ido. Lausong nido na taida nuaing di baga sa trupukon mulo buhi pi mangulu si Tabita manang si Dorkasi dada gugu manang huaso ni si Petrus si mambahin iba na mangulu daw. Huaso ni debatado na panguluhon. Kuasa Allah, kuasa Tuhanlah yang menghidupkan. O ni kotakas do dihita. Hailam turup dun waing na mencoba-coba manako hamuliaon dohot hasangapon ni Tuhani mencuri kemuliaan Allah. Seolah-olah Allah ni habuyon ni sasahalaki ubahe malum misal nasahit ni namar sahib. Ujung na gabijol may man na lebih terkenal na lebih populer siya Tuhani. Mula istilah nuaing gabi namar tangyangima na viral. Tak tuhatay viral. Na hebat bukan Tuhannya, tetapi Tuannya. Alani ikom mana dohita. Tuhoro na nidok ni Tuhani, gudang manaro manulu guarna. Menjelang akhir zaman ini, dia katiki na perpudion gudang manaro manulu guarna. Waspadalah. So tungadong na mangaiton hasangapon ni Tuhani, tu dirina sadiri. Jadi mulubui pe tapatupa dakwasota huaso ni debatado. Jadi dak kita naing tarida alai tu hattaido. Na padua hon nabui taputi hisya turpukon ima ditoru ni huaso ni debatado huaso ni hamatiani. Molo didok debata hehe maho ninna tangadong nabui mga batii. Tangtuk hamatian mga bati huaso ni debata. Jalanunga tapes taho ni diakari na uksal puate. Marhiti haheheon ni tuhatay. Ay nunga ditaluhod debata huaso ni hamatian ni marhiti haheheon ni Tuhan Yesus. Nunga talu hamatian di bait Tuhan Yesus si ido dido hatan ni detay. Alay nakpesongon ni toktong do pimabir hita mate. Iya kan? Mula Apostol Paulus manggobarhon hamatiani di sada Korintus 15. Dus disongon borong-borong kumbang. Atik penaung dibuat sorop nai sian ihurnai. Alay Allah say mangubi-tubi do pe ihurnai. Say mabir do pe hita maniopsa.
Songoni do nang hamatiani, atik pe naung dibuat Tuhani sorop ni hamatiani, alai toktong do pe hita mabiar tu si. Tangarong nabarani mate kan. Molo adok pe nabarani, hola dihata dui. Ipe, ala namuru na dui. Napatuluhon nabuhi taputihi siya turpukon ima, tangadong nabuhi manudati hamatiani. Dang adong marala tu hamatiani. Ala na mora ibana, ala na pugus, ala na gatteng, ala na pedek, ala na mokmok, ala na marniang, dohot akka ala na asing. Tangadong marala. Hatani detay madok nasajol may kumate ikumago si buki na manguli kumate asa tung dinggam muse. Ilu dido hatani detay. Alay sutung adong manabayate angko catur buido remis ninna. Hamuak kadongan hiado tahe tabigi padoha songonon buasa akajol manaburjui hato patok mate hape natakangi liling-liling mangulu ninna. Molo akajol manaburjui hato patok do dialap Tuhani hape ang gua akajol manajahati liling-liling do mangulu ima didok. Boha ya do tabigi padoha si songoni. Hamuak kadongan sitong manak so sitok padohani na pasti saya adong do na susetuju manangdang rela molo hato patok moding na burjui. Alay molo akana takangido to ema humatok may bana mate. Susah halak bahenon ni piturnin na do. Nian adong dotong na madok songonon molo hatop pe modding akan na burjui asa unang terkontaminasi do ibana to akaparjahati. Ima rupa ni argumen na. Jala sebalikna molo lilik pe mangulu akaparjahati na dilihot Tuhani do pe kesempatan tu ibana. Ang giat olo do pe muba sian hajahaton nay. Ay dang di halo mo Tuhani mate parjahati di bagasan hajahaton. Alaiha mubau do di parsita Tuhani asa manguli bana. Ima muse didok na dia berupa ni jala masuk akal dui ate masuk akal dui tu pikirata. Hamuak kadongan manang nasongo dia pe argumen ni jol mataringot tu na mate angko natabo tu jala na pasti molununga rotikina tangadong natuk mga batii na burju manang natakang songo sita bitawon, na mora manang napugus, na baga manang naroa, na mokmok manang nakurus, molunung atikina mate, bamate ma, tangarung nabuhay manudati. Tupe dido diadung nay, buasa masongoni hatop na dialapoy ba na Tuhan, na diadung nay. Datungalan niya dung nay gabi sudah mati ate. Yesui gabi dipending Tuhani, tuda majui Tuhan. Gudang dopi si uruson na di Portibion ninna sa songon na keberatan dungi pitoroma Tuhani mangalusi. Oke, batal petaho ninna Tuhani. Tangadok kiai kan. Molonung atiki na mate, bamate ma. Tangadong nabuhi pasidikon hamatiani. Bukwede 520 ayat 2 didok dang na terpasiding bianggu hamatiani. Ikodo di bulus be dinalao tusurukui. Datung ala natakang ibana gabe maul mate. Yesui sebalik na ala burjuga be hatok mate. Ngata dok nakidigijang anggo hamatiani dak ya marala. Ala songonon manang ala songonan. Tahu. Na pasti molongaro siap manang so siap ikodo di jalobe. Na paupaton na naing dohonon na tuhita marhiti turpukon ima ngulu na terpasu-pasu ikut do gabe pasu-pasu. Idu na taida sian ngulu ni sita bitaw. Di pasu-pasu debatado ngulu na. Alai pasu-pasu ni debata na jinalonay takolat di ibana. Di bagi ibana do pasu-pasu itu akan nama karikotosa. Ima merhite na bersedekah ibana tu halak na asing. Jala mangihut to beritai dohok do ibana pajongjong huria na perjuli di jope. Lapatan na diurupi bana do pembangunan ni huriai. Jadi dakkolat tujol may bana marbasa-basa dohok do tu huriai. Ima ngulu ni si tabita.
na burju do ibana marsi basa-basa. Di pasu-pasu de batang uluna laus gabe pasu-pasu do ibana tu akka jolma na asing. Jalapat do hanido na nido ni de bata tu si Abraham. Hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho nina. Lausido tong hata tu hita. Hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho. Ku berkati supaya menjadi berkat. Hamuak kadongan, naing masongoninian ngulu ni halak Kristeni gabe pasu-pasu tu akka na asing. Pasu-pasu tu akka dongan. Lapatan na ngulu taon ikon berdampak do tu ngulu ni jolma na asing. Iko songo sita bitaud do hita na gemar melakukan kebaikan tu jolma na asing. Tutu kebaikan noon unang jota persempit holan marhiti hepeng do materia te. Unak songo denaki molo narara warna ni hepeng na nilehon ni opung nai gabe didok ma opung nai opung burju. Siapa itu Nina? Dungi dia lucida denaki ma opung burju. Kenapa kau panggil dia opung burju? Opung itu kalau kasih uang selalu kasih uang 100.000. Nina ibana marupa nih. Jadi ukuran niha burjuon mangiutot dadanaki ima mulu gudang dilehok kepeng. Jala mulu akan narara. Jadi mulu akarga 5.000 dileon opung nai opung takang deh. Tentu mulu ido ukuran niha burjuon banga pasti. Tak sudi bina burjuate. Alana tak sudi tuk mangaleho songoni. Alani molo didok di pasu-pasu gabe pasu-pasu tak soal gudang ni pabahenan alai ringgas ni rohana na marsibasa-basaido songo sitabita di bagasa trupukon. Tanga dong ditaringoti di bagasa trupukon sedia gudang ma si basa-basa manang sedekah na nilehon ni sitabitai. Alai na didok di si ima sumurung mangulahon na dinggan doh mabahen asini roha. Molo di hata Indonesia didok banyak sekali berbuat baik dan memberi sedekah. Banyak sekali maksudnya berarti volume ni na marsibasa-basa ido te. Tak kuantitasna. Jadi volume ni ibana na marsilehon-lehonido banyak sekali, sering sekali. Sumurung ibana. Akan asik penian mangulahon na ding kado alai sumurung ibana. Akan asik pe mabahen asini roha do alai sumurung ibana. Jadi tak soal banyaknya, alai seberapa sering dia memberi sedekah marasini roha mangulahon na dinggan. Naing songonima ngulu niya kana porsiay, naing masongoni nguluta tu akana asing. Tutu ikut taha porsi aido nga di pasu-pasu di batahi tate. Tutu pasu-pasu ni di batana tajalui ba ikon gabe pasu-pasu dui tuaka dongata. Amin martang yang mahita. Muliate ma Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat to di bagasan rohana mibi. Asa di perbui hok katamia ka perbui na dinggan perbui na tonggi. Marhiti Yesus Kristus. Martangiak kami tuho. Amin.